Movimentu Universitáriu Timor-Leste, MUTL, husu ministériu relevante sira atu diretamente tun ba baze kontrola kombustivel nia folin. Kuarta-feira semana ne'e, Movimentu Universitáriu Timor-Leste, MUTL, liuhusi ezijénsia kontrolu sosiál halo konferénsia imprensa iha kampus UNTL Sentrál Caicoli, Dili, relasiona ho folin kombustivel no nesesidade báziku ne'ebé povu enfrenta. Luraco Francisco Cláudio, estudante MUTL, ba jornalista sira hateten, governu presiza tun direta hodi rezolve lalais situasaun ekonomia ne'ebé povu enfrenta, hanesan folin kombustivel ne'ebé sa'e maka'as, inklui nesesidade báziku ne'ebé konsumu loroloron. Liuliu ba nesesidade báziku, sasán sira nesesidade báziku ne'ebé tuir sira konsumu, liuliu iha nesesidade báziku ne'e. Foos ou mina, ne'ebé mak nesesidade liu povu atu hola ne'e, ne'e presu ne'e sa'e maka'as liu kompara tinan kotuk. Tanba ne'e mak ami MUTL nu'udar ajente kontrolu sosiál, iha misaun ida katak presiza ba governu atu toma atensaun sasán sira. Ba mós hanesan mikrolet sira ne'ebé mak horiseik halo mogok. Ou loron hirak liubá sira kosong, 05 halo mogok uluk. Sira-nia hakarak ne'e dehan tenke ser estudante selu 20 centavos. Maibé ami nu'udar estudante husu ba DNTT atu fó-hatene ba mikrolet na'in sira katak ami nafatin mantein 15 centavos. Ami sei lakohi para atu hasa'e tanba 15 centavos. Tanba ita haree ba nesesidade povu durante ne'e, ekonomikamente ne'e, povu ne'e kbiit laek hanesan. Piór liután estudante sira ne'ebé mak nu'udar eziste iha Timor-Leste ida-ne'e. Ne'e mesak povu kbiit laek ne'e ne'ebé mak eskola iha Timor-Leste ida-ne'e. Será que povu nesesidade hotu-hotu sa'e, mina hotu-hotu nia folin sa'e, mai tama, mikrolet mós ezije ketak ninian katak presu mina sa'e ne'ebé nia hakarak halo tan ninia regra ida katak estudante tenke ser 100%, tanba ne'e mak ami lamenta ministériu kompetente atu nu'udar toma atensaun ba hotu-hotu. Karik mikrolet sira nafatin paradu tanba folin kombustivel sa'e, MUTL sei halibur estudante ho juventude sira hodi halo asaun grave ba Ministériu Transporte Komunikasaun hodi responde ezijénsia hirak ne'e. Tanba maioria asesu ba transporte maka estudante ho juventude sira. Luraco mós hatutan, relasiona ho nasaun Indonézia sei hapara esportasaun mina husi Indonézia mai Timor-Leste, husu ministériu relevante sira responsabilidade halo importasaun lalais ba sasán nesesidade báziku sira, antes governu Indonézia taka, inklui kontrola merkadoria sira, antes emprezáriu sira aumenta sasán nia presu. Relevante ba iha esportasaun ne'ebé ke mina tau mai Timor-Leste. Loos katak ita hotu rona iha dia 3 liubá, dia 3 ou dia 4 liubá, Indonézia ninia gabinete ko'alia ona katak atu hatama, hapara importasaun mai Timor-Leste. Tanba ne'e mak ami husu ba ministériu relevante atu nune'e, se bele karik posivel iha tempu badak nia laran bele hatama sira liuhusi sasán sira ne'ebé mak sira hatama, importante liu ba nesesidade públiku bele hatama hodi nune'e bele mós kontrolu mós ba iha merkadu sira-ne'e. Se lae mak hatama tiha mai, la kontrolu, piór liután sira emprezáriu sira mak hasa'e nia folin. Hanesan mós ba iha ita-nia produtu lokál sira ne'ebé mak kuaze sira ne'ebé prodús, povu barak ne'ebé maiór prodús. Se bele posivel, fó mós merkadu ida ba sira, para sira ne'e bele fó han sira, sasán sira ne'e tuir nesesidade ne'e fó. Tanba ita-nia produtu lokál ne'ebé mak maioria mós ita-nia konsumidór sira, ou ita-nia produsaun sira husi mina nian ne'e, maioria prodús ona mina sira ne'e iha munisípiu balu ne'ebé mak. Tanba ne'e mak espera katak Estadu mós toma atensaun ba buat sira-ne'e, hodi nune'e bele labele hasa'e presu ne'e tuir sira-nia bolsu. Liuliu kontrolu ba sasán nia folin mak. Reportajen Imelda Fátima, Selfiana Kaet, Televizaun Timor Post.